sa luma. Damdamag Radyo Sagada. Naimbag manen nga aldaw, kana pangaldaw, kadagiti amin nga agdangdangag iti daytoy nga istasyon tayo, Radyo Sagada, 104.7 FM. Oras manen nga intay ipadanon, dagiti adamdamag. Iti oras ti alas 12. Para iti ulo dagiti damdamag, iti pagilyan, may kadwa, ano iti damag iti ruwar ti pagilyan, may kadwa arikos dayto US-Iran na peace talks iti Pakistan, agtaltalinaed nga awan ti kasiguraduan na. Ito'y mo't pagilyan na panangrebisa iti oil deregulation law, may pagpagaraw iti Senado. Iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon Cordillera ken damdamag lokal. Nakitdaw ti suporta ti media ken information officers iti financial literacy ken pananglaba na kadagiti scam. Publiko nasken nga agalwad manipud kadagiti sakit nga ipapaay ti nakaro nga pudot ti panawen. Mas vaccination drive para kadagiti ubing iti Cordillera, may patungpal iti bulan ti Agosto pangkontra iti Camburas. Panangisigurado iti pagtalgadan ti kada i-Cordillera na iunay-unay iti resilience caravan. Panangtutok iti sektor ti agrikultura na ipapigsa tapno maliklikan ti food crisis. Panang depensa iti dagabiyag na pangkabyagan na iunay-unay iti may kaupatpulo ken duwa nga aldaw Cordillera. Serbisyo para kadagiti overseas Filipino workers iti Montañosa na ipapigsa babaan tinapirmaan na nga MOA. Kampanya kontra iti child labor na ipapigsa iti Mountain Province babaan ti tulog pangkabyagan. Montañosa nakagunod iti adu abalito ka medalya iti Cordillera Regional Skills Olympics. Tadakkel a proyekto iti enerhiya ken minas kang runaan a pangta iti dagabiyag ken pangkabyagan dagiti umili iti Cordillera. Agpayso nga otonomiya, nayon akid daw iti selebrasyon ti People's Cordillera Day 2026. Ken serbisyo ti gobyerno, direkta anaya sida kadagiti residente iti munisipyo ti Sagada. Para nga roda po iti detalye dagiti damdamag. Iti ruwar ti pagilyan ket agtaltalined nga awan tinalawag panakaisigurado ti agbalin nga resulta ti maikadua nga rikos ti tungtungan kapya itinagbaetan ti Estados Unidos ken Iran manarimaan nga maisaysayangkat ijay Pakistan. Babaan na ti Pakistan mediation nakasimpa makitaripno dagiti nakabagi ti Amerika at Special Envoy Steve Witkoff ken Senior Advisor Jared Kushner iti delegasyon ti Iran. Numan kumpirmado as ipangpet ijay Islamabad, Pakistan ti Foreign Minister ti Iran awan pa iti direkta ang negosasyon amar aramid. Iti likudan ti tensyon inyubkas ti Estados Unidos ti kinasaganada amang dengeg iti anyaman nga peace proposal manipud iti Iran. Ngem agbatbati ang nakatutok ti atensyon kadagiti issue ti naval blockade ken control iti Strait of Hormuz. Nakuna ni Defense Secretary Pete Hegseth nga uray no addapay ti gundaway ti Iran para itimay sa diplomatiko nga katulagan saan nga agduadwa ti Amerika amang ituloy iti nakaro nga pressure ken blockade iti rehiyon no saan nga agbaligi tinasao ang negosasyon. Itakat mo uray no mapasamak ti formal ken direkta panagsinango ti duwa nga pagilyan iti sumarsaruno nga aldaw.
Dito'y Pilipinas, naputput a binabalaw ni Senador Erwin Tulfo ti madama nga oil deregulation law. No sa dinno, kat inawagan na alugi ka nakakaasi ti publiko gapu iti kinaawan pan nakabalin ti gobyerno nga ikontrol ti presyo ti petrolyo. Sigun iti senador gapu iti RA 8479, limitado laeng ti panakitungtong. Wano limitado laeng iti panakitungtong ti maramidan ti gobyerno kadagiti kumpanya ti lana. Uray nung umatngato ti presyo iti world market gapu iti tensyon sa Jai Middle East. Kapu dito'y kat isaksakada ni Senador Sherwin Gatchalian ti Senate Bill 641 tapno maamyendaran tinasao alintag kan obligaran dagiti kumpanya nga agbalin nga transparent iti gastos ken birokda. Akam tinasao asing-asing akitaan ti agpayso a pateg ti panaggatang iti lana iti sabali a pagilian. May lasinan pa no adda ti mapaspasamak nga overpricing kadagiti lokal a gasolinaan. Nakuna ni Tulfo a panawanan tapno ibingay iti publiko ti eksakto a biro dagiti oil companies iti kada litro ti gasolina ken diesel a mailaklako kadagiti consumer. Dahito nga adda angkot pa ng adresa metlaeng ngayon bagapay ti senador itinabayagan akid daw ti transport sector ngay basura wano ribisaan ti lintag a naipasa idi tawen 1998. Iti matapo detalye dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera. Hinid daw ti Bangko Sentral ng Pilipinas wenno daytoy BSP kadagiti miyembro ti media ken information officers nga agbalin nga partners iti panang iwaras iti kaamuan may naig iti seguridad kontra kadagiti panloloko. In paganatgat ni BSP Northern Luzon Regional Director Noel Neil Malimban at ikinatibker ti ekonomiya ket saan laeng nga nakasanggir iti polisiya. No di iti kalidad ti impormasyon, ang maaawat ti kada pamilya nga Pilipino. Sigun ka ni Malimban na patid ti papel dagiti communicator, tapno ipadanon dagiti praktikal a kaamuan, ang mausar ti publiko iti inaldaw a panagdesisyon da. Nagpakda armet ti BSP kontra iti kumarkaro a pangtati cybercrime, kan dagiti scam a mas nga agbalbalin a sopistikado iti madama. Inpagati opisyal a dagitoy a panagloko ket mangdadael iti sistema ken direkta amang apektar iti pangkabyagan dagiti pamilya. Ditoy ket importante ti husto ken napartak nga panang i-report dagiti media tapno masalakniban dagiti umili iti disinformation. Iti tungtungan ti salunat, nagbalakad manan ti Baguio City Health and Services Office, wano daytoy HSO, kadagiti residente ken turista nga agtalined nga alerto kontra kadagiti saksakit a nakasilpo iti ngumatngato a temperatura. Sigun ken ni HSO Head Dr. Celia Flor Brillantes, mainayon kadagiti masapol a bantayan ket ti heat stroke, sore eyes, skin diseases ken dagiti waterborne wenno foodborne illness. Inlawlawag ni Brillantes at ibigla pa nagbalbaliw ti panimpo. Manipod iti nalamin nga air-conditioned spaces, paturong iti napudot nga temperatura. Iti ruwar ket mangpakpakapsot iti immune system, nga agresulta iti panag-uyak ken trangkaso. Babagbagaan mo't lang ti publiko asiguraduan ang natalged tin inuman nga danom, ken dagiti kankanen ng runa iti ruwar. Malaksid iti kinadalus ket masapul mo't lang ti panag-usar iti sunglasses, kontra iti nakaro alawag, ti init, ken tapok amang ipapaay iti sore eyes. Ti usto nga hygiene, tapno maliklikan dagiti skin infections gapu iti panaglinget. Nayon pa iti mangagas, uminom iti adu nga danom, tapno malisyan ti dehydration, ken pannakaulaw, nang runa kadagiti kanayon amang iyar-aramid iti outdoor activities. Nayon pa iti damag kasilpo iti salunat ket nakasimpa ang may sayang katinalawa nga immunization campaign. Babaan ti Department of Health Cordillera Center for Health Development. Wenno daytoy DOH CHD Cordillera. Tapno protektaran dagiti ubing kontra iti sakit nga measles ken rubella. Iti sidong ti National Immunization Program target ti kampanya a maipaayan iti libre a bakuna. Amin nga ubing nga agtawan iti 6 a bulan hanggang 50 ken 9 a bulan. Wenno dagiti aglima nga tawen. May patungpal daytoy mangrugi inton Agosto 10 hanggang iti Agosto 28 iti madama nga tawen. Sigun kaniya Joyce Lynn Rilyorta, Nurse 5 tinasao nga programa,
Akam daytoy nga ipasigurado at tunggal ubing ket natalged manipod iti makaakar a sakit. Maipaayan dapay iti nasalun at ang masakbayan babaan ti epektibo nga public health intervention. Malaksid iti bakuna maipaayan dagiti ubing iti vitamin A supplementation amang papigsa iti resistansyada kontra iti posible nga komplikasyon. Agserbi nga vaccination site dagiti rural health unit, barangay hall, daycare centers. Ken dagiti simbaan tapno mapatalin na ti kalidad dagiti bakuna a sensitibo iti pudot ken lawag. Diya sa bali nga damag iti rehiyon ket impasigurado ni Regional Disaster Risk Reduction and Management Council wenno daytoy RDRRMC Director Albert Mogul. Dagiti mas naitib kara nga adang para iti panagsagana kadagiti ditigra iti entero nga rehiyon ti Cordillera. Iti naipatungpal nga Cordillera Resilience Caravan sa Jai Probinsya ti Kalinga iti laeng napalabas alawas Abril 23, inbaga ni Mogul at itrabaho daket saan laeng a panagplano. No di sa patakas katinulong ti komunidad tapno sa lakniban ti biag ken pangkabyagan dagiti tattao. Sigun iti opisyal, ti aktibidad adaytoy ket paset ti panagipaka ti gobyerno asiguraduan a kanayon a nakasagana ti rehiyon kontra kadagiti pangta ti aglawlaw akas iti landslide ken layus a kanayon nga mapadpadasan kapu iti agrikos nga banbantay. Paset ti estratehiya ti RDRRMC ti panangisakad iti panakapaimbag dagiti early warning system. Kenas asideg nga koordinasyon iti nagbaetan dagiti lokal nga opisyales ken ahensya ti gobyerno. Panggep ti caravan nga aramiden a sibibiyag kana adresan dagiti programa iti disaster preparedness. Iti kastoy ket maipakaammo kadagiti residente ti makaanay a kaamuan ken kasanayan sakbay at tumama ti anyaman a kalamidad. Iti mata sektor ti agrikultura ket nagpanawagan ni Abra Lone District Representative J.D. Bernos. Iti gobyerno nga aramidan akang runaan a prioridad ti sektor ti agrikultura tapno maliklikan ti masungadan a krisis iti taraon kapupay lang iti tensyon sa Jai Middle East. Sigon kani Bernos ti awan sardeng a panagnato iti gastos iti produksyon ket mabalin ang mangiduron kadagiti mangalap ken mannalon at talikdan ti pangkabyagan. No saan da ang maipaayan iti pangmabayagan nga suporta. In paganatgat ti mamanday linteg at ti entero a pagilyan ti agdusa no maawanan iti ganas dagiti food producers gapu iti nakaro nga lugi nang runa pay ta adda ti pakdaar ti Department of Energy a posible asaan nga bumaba ti presyo ti petrolyo iti kada litro gapu iti dadael dagiti oil facilities sa Jai abroad. Tapno ba palagaan ti dadagsen dagiti papasit a lokal nga mannalon ket isaksakat ni Bernos tiya panangted iti libre wenno nalaklaka nga akses kadagiti abuno, bini, makinarya ken post-harvest facilities. Inyunay-unay na ang masapul a palawaen ti pagilyan ti lokal a biofertilizer tapno mabawasan ti permi a panagdepende kadagiti imported nga chemical fertilizers. Akanayon nga maapektaran gapu iti gulok iti world market. Inay na ababaen ti panang ipababa iti input ken output costs, panggepen ti singasing asalakniban ti pangkabyagan dagiti mannalon ken isigurado ti makaanay a supply ti makan para iti kada pamilya a Pilipino. Iti sa bali nga dabag nagtipon-tipon manen dagiti nainsigudan nga umili. Sektor ti simbaan ken kabataan. Iti nagduduma paset ti pagilyan iti rehiyon ken iti balasiw taaw iti napalabas alawas tapno celebraren ti maika-40 ken 2 nga People's Cordillera Day. Nga daan iti tema ang mangipanpanawagan iti panang itependar iti nagtaudan a daga. Ti panag-uurnong ket nang padayaw iti kinabanwar ni Maclean Dulag. Ti leader Kalinga ang napatay iti 1980 gapu iti panang itakder na kontra iti Chico River Dam. Ijay Itogon, probinsya ti Benguet, inbaga dagiti community leader at tinasao nga selebrasyon kata panang lagip ken aktibo a panawagan para iti bukod a pangngeddeng ken panang supyat kadagiti higante a proyekto ti panagminas ken enerhiya apang ta iti natural a rekurso ken tradisyonal a panagbiag iti rehiyon. Inyunay-unay ni Pastor Bill Mariano,
para kadagiti katutubo ti dagakit na sursurok pay no iti teritoryo gaputa pundasyon daytoy ti kinatao taraon ken agas. Inbingay met ni Pastor Judith Aniceto ti pakasaritaan ti nabaligi a pananglakpedda iti open pit mining iti dekada 90. No sa dinukot na panaknakan tinapigsa wenno ti kinapigsa ti kolektibo a panagtignay iti sangwanan ti pangta ti militarisasyon ken red tagging. May paspasatata kadagiti baro nga henerasyon ti laban, sumangsangumeten iti baro a pangta, akas iti panagpalawa iti operasyon dagiti dadakkel a kumpanya ti minas, ken may patakder nga hydropower facilities, akas iti barangay ti Dalupirip ken Ampukaw. Iti nakasilpo nga damag nag-uurno nga manen dagiti nagduduma a sektor nga rod na insigudan nga umili ken organisasyon manipod iti ruwar ti Pagilian pababa iti probinsya ti Montañosa sa sitio Madangel. Iti munisipyo ti Tadjan para iti People's Cordillera Day 2026 iti napalabas alawas Abril 24. Iti sidong ti tema nga ipingat ti karbengan iti daga biag ken kabiyagan wenno assert our right to land, life, and livelihood in paganetget dagiti partisipante ti agtultuloy akarit iti panangtaripato iti daga a nagtaudan. Iti inbingay a madama a kasasaad ti Pagilian ken iti rehiyon ti Cordillera kada inbaga ni Sara Dekdeken, Secretary General ti Cordillera People's Alliance a naglawa ti pangta dagiti nagdadakkel nga proyekto iti rehiyon. Sigon kini Dekdeken, dati sa nga gasut sa nga 18 nga aprobado nga renewable energy projects iti entero a Cordillera no sa dinukot sa nga gasut ken 8 ditoy ti hydro projects ken 5 ti geothermal projects. Mainayon pa iti sa nga gasut siya 10 ken 7 ang nakadasar nga mining applications amang ipapaay iti nakaro adanag kadagiti IT communities. Dito'y Montañosa ket nagrugiti feasibility study para iti singasing nga geothermal energy iti Upper Bonto. May dito'y ket imbabawi ti munisipyo ti Sadanga tiin muna apan ang itulok da iti feasibility study para iti nasao a proyekto. Nagtenag iti napigsa nga no wenno panang madida iti nasao nga panag-adan ken iti singasing a proyekto. Tinasao a desisyon ket panang ipingat iti panakasalaknip ti dagada ken nabaknang a natural a rekurso kontra iti posible nga epekto ti dadakkel nga industriya. Daytoy agkaykaysa nga desisyon ti Sadanga ket agserserbi a simbolo ti panagkaykaysa dagiti umili iti tenga ti obserbasyon ti nasyonal a panakilaban para iti bukod a panagdesisyon. Iti pailaang konektado adamag iti daytoy nabalig nga decentralized ken cluster celebration ti Mountain Province iti People's Cordillera Day 2026 sajay pailaang munisipyo ti Tadjan, particular iti sitio Madangel ket maysa a nagbalin a sentro ti tungtungan ket ti panawagan para iti agpayso wenno daytoy genuine autonomy a nakasilpo iti panangtaripato iti lupang ninuno. Kadagiti mensahe apo ngayon patulod dagiti opisyales manipod iti probinsya ti Montañosa sigon kini Governor Bonifacio Lacuasa na Jr. Inyunay unay na ati kinatibker dagiti taga Cordillera iti sangwana na dagiti karit iti aglawlaw ken pangkabiyagan ket agtaltalinaed. Sigon iti gobernador tinasao a panagrambak ket panangbigbig iti sakripisyo dagitiin mo na abanwar anang idependar iti kinabaknang dagiti bantay kabakiran ken entero nga aglawlaw. Itimot mensahe ni Congressman Maximo Dalog Jr. in panawagan na iti Kongreso ti panang ipapardas iti panakaipasa ti linteg para iti Cordillera Autonomy. Sigon iti kongresista, ti otonomiya ti tulbek tapno si bubukal ang makontrol dagiti na insigudan nga umili ti bukod da nga natural resources ken direksyon iti panagduras. Kabayatan na itimot in padanon nga mensahe ni Provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative Tomas Tawagan, masapol nga agtalinaed ang nasipot ti tunggal umili kontra kadagiti proyekto ang mabalin ang makadadaen iti kultura ken aglawlaw ti probinsya.
Nakunani tawagan at ti boses dagiti na insigudan nga umili ti dapat kanayon adenggen iti tumunggal tignay ti gobyerno. Iti sabali detalye dagiti damdamag ditoy Montañosa formal asimrek iti Memorandum of Agreement wenno MOA ti Department of Migrant Workers wenno daytoy DMW Cordillera kadwa daytoy Overseas Welfare wenno Workers Welfare Administration wenno OWA daytoy Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA ken daytoy Department of Labor and Employment kadwa ti gobyerno probinsyal ti Montañosa ken dagiti munisipyo iti probinsya. Panggep ti nasaw a katulagan a pagmaymay sa ti puwersa dagiti national agencies ken lokal a gobyerno para iti naparpartak a serbisyo, proteksyon ken empowerment dagiti migrante amang mangged. Iti sidong daytoy nga partnership ket mangbuwangay iti OFW help desks iti probinsya. Babaen daytoy ket mapairut ti kampanya kontra iti illegal recruitment ken human trafficking. Sigun kaniya Officer in Charge Regional Director Cheryl Daitek napateg ti panangwaswas iti pananggundaway kaputauray no agbibiyag ti tradisyon ti binadang wenno panagtitinulong iti rehiyon ket karbengan ti tunggal umili a kidawen ken awaten ti suporta manipod iti gobyerno. Nagyaman met ti PLGU iti DMW iti nasao nga inisyatibo tapno aramiden nga accessible dagiti reintegration ken livelihood programs para kadagiti pamilya ti OFW iti entero nga Mountain Province. Iti sabali adamag iti lokal formal nga naiswa ti Child Labor Effective Awareness and Response wenno Clear Initiative kagiddan ti panangitden iti tulong pangkabyagan para kadagiti vulnerable a pamilya ijay bontok iti napalabas nga lawas. Iti panagtinulong ti lingap pangkabataan DTI Mountain Province ken World Vision akaman ti programa awaswasan ti kapangitan nga itsura ti child labor ken ti online sexual exploitation babaen ti panangingato iti antas ti kaamwan kan panang ipaay iti praktikal a suporta nga pinansyal. Sigun kadagiti organisasyon ti panang papigsa iti biro ti tunggal balay ket maysa nga importante nga estratehiya tapno saan a mapilitan nga agtrabaho dagiti ubing. Itinagan ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. inallokoy ni Community Affairs Officer John Pinayakan dagiti benepisyaryo a maibilangan ti umatong group association ti Barangay Mainit asaan asayangan ti gundaway na initden ti gobyerno ken partner agencies. Maysa nga capability building session manipod iti DTI tinangisuro kadagiti partisipante iti financial literacy, bookkeeping ken ti usto a panagpresyo tapno agbayag ti rugyanda a negosyo. Iti sabali pay adamag lokal. Nangipakita manen iti kinalaing dagiti kabataan a profesional manipod iti Montañosa kalpasan a magunudda ti dua a balitok a medalya ken dua a pirak a medalya iti kalkalpas nga World Skills Philippines Cordillera Regional Skills Olympics. Iti kompetisyon ani patungpal iti Abril 21 ungana iti Abril 23 inpakita dagiti partisipante ti pang world class a kakayanan da iti nagdudumang nga technical ken vocational a larangan. Nagunod da Sheridan Azel Pablo para iti beauty therapy ken Hinaro Sungaban para iti eco textile weaving ti kangatuan nga pamadayaw a gold medal. Saan bet a nagpaudi dagiti silver medalists ada Christian Bayasen iti kategorya nga bakery manipod iti Mountain Province State University ken Laika May Palangdan para iti health and social care. Gapu iti baligida dagiti gold medalists ket otomatiko nga umabante iti national level competition tapno irepresentar ti entero a rehiyon ti Cordillera kontra kadagiti skilled youth iti Pagilian. Malaksid iti cash incentives na iunay-unay iti Olympics ti kinapateg ti technical education kas pundasyon iti panangbukal iti maysa a natibker nga workforce akaya ang makisabay iti sangalubungan a pamantayan.
Para iti maudi a detalye dagiti damdamag. Nabaligi anay sayang ka ti barangay consultation kan serbisyo caravan iti sidong ti Retold Community Support Program. Wenno RCSP iti barangay ti Takong ken nakagang ditoy Sagada. Iti napalabas nga lawas Abril 23. Tinasao nga aktibidad ket pinasutan dagiti opisyales ti barangay, miyembro iti komunidad ken panakabagi manipud iti nasabasabali nga ahensya ti gobyerno. Panggap na apapigsaen ti panakinayon ti publiko iti tungtungan kapya ken panagplano kadagiti proyekto para iti panagturas. Babaan ti konsultasyon ket direkta anay lasinan dagiti kadawyan a kasapulan dagiti residente akas kadagiti proyekto apang infrastruktura, agrikultura, pang iti salunat ken edukasyon nga inayon da iti bukod da nga barangay development plan. Kagiddan ti dialogo nangipaaymet lang ti serbisyo caravan iti napapateg nga serbisyo publiko. Akas iti libre a serbisyo iti medical, iti naangay nga medical consultation, national ID registration, panang bakuna kadagiti taraken nga ayup, libre nga pukis ken information drive may papan iti nagduduma a programa ti gobyerno. Ket dagita nga rudman den apu dagiti inbingay tayo nga damdamag para iti Radyo Sagada News sa midday edition itang aldaw iti Lunes. Di may ka-27 nga aldaw daytoy bulan ti Abril. Siya Disimbay para iti damdamag Radyo Sagada naimbag manen nga oras ken good afternoon. Isnan amin ay listeners na naay istasyon. Kayo nakatutok iti 104.7 FM Radyo Sagada, Mantutyan, Manragsakan. Ay salido may